15. detsember ja me alustame juba väga seltskondlikult. Artur, kas sa aitad mul tuua nulu tuppa? Muidugi ma aitan seda tuua nulu tuppa. Lähme paneme kuuse püsti ja siis lähme uudistame natukene ringi ka öödmajas, kus praegu vist Harri ööbib meil. Ja lähme ajame temaga ülesse. Nulg, Artur. Keegi peab selle lihtsalt sellevat väga oma. Mul ei ole reaalselt mitte kunagi oma elus olnud enda kodus. Päris kuuske, nii et ma ei tea, kuidas see asi käib. Nii. Väga graatsiline, väga graatsiline. Ütle mulle, mina ei näe. Nii. Oota. Ma keeran natukene. Oota. Oi jaa, sa saad jõudrenni teha. Jõudrenn, jõudrenn. See nulg on päris kirge. On vähe? Anna, siis on vähe. Ta on kuusest kirge. Nii. Lissu tuleb ka või? Kas sa tööd kappi mulle kerima seda või? Kerime kõik lahti, jah? Jaa, väga hea, tubli. Aha, et loodiga peab paika panema meil siin kuuse, jah? Jaa, ega meil käib siin ikka asi on ikka väga täpselt. Kas me arvestame naturaalseid kurve ka või? Jaa. Mida Artur näitab teistele, et ta sööb. Mida ta tegelikult sööb. Lihtsalt meil on kurja juurde, nii palju pitsad ei teinud. Tere tulemast meie sauna peasesse, kui tavaliselt enamus inimesed ladustavad seal midagi, siis meie ladustame voodikohtasid. Ehk et kui tuleb natukene rohkem sõpru küll, siis on igal ühel ikkagi väike voodikene olemas. Ja ma ütleksin, et vaade on päris bänger, et tegelikult on siit võimalik näha ka merd, aga kuna see hetkel on mingi valget värvi, siis siit on päris raske helistada, et ma ei tea, kas praegu on hetkel jääsmeri või mingit määral, võibolla peab minema uudistama pärast, aga ma tulin poodirinu tooma, et kui ülejäänud sõbrad ka saabuvad, siis neil on kõik ilusasti olemas mehed pandi teile. Siit tulevad! Mis tulevad? Kurgi, tomati! Ja siit tulevad! Siit tulevad ja need juustused pifi! Juustused pifi! Väga tublid! Ja siit tulevad! Ühes võised saiad! Sest on burksi aeg ja sa lihtsalt ootad, et saaks süüa. Ja. Ja Santa Sweatshop jätkab järgmine tööülesanne poolpoolsidele niidi ümber panemine. See on üllatav. See on palju keerulisem, kui see tundub. Aga juba ta saab siis jäävad külge. Mellugi siis mu käest just, et millal ma siis vlogi ära monteerin ja ma otsustasin, et ma ei tee seda täna, sest ma tahan maksimaalselt olla sõpradega koos ja ma lubasin endale, et kui ma vlogmasse teen, siis ma teen seda nii, et ma reaalselt naudin seda ja hetkel ma ei naudiks montaaži, nii et ma teen seda homme ja ma olen täiesti kindel, et teil on suhteliselt suva sellest, sellepärast, et nii palju ägedad vlogmasse on, et saate kellegi teisama vaadata, ma olen kogu aeg filminud, nii et tulemata nad ei jää. Aga minu jaoks siis täna või siis teie jaoks, ma ei tea millal, saaja arvamine on nii keeruline, jäi üks päev natukene postitamisega vahele, aga ma usun, et ei ole hullu. Otsin Karole ülesande, et ole jää panna salfakad naule ja no mida level? Tere! Kuna Kairil on väga-väga-väga kiire, tegutseb siin, siis enne kui kõik ilusa raua ära rikuvad, siis palun. Siin on meie ilusti kaetud jõululaud, kõik istuvad juba tublisti laudades laua taga. Ilusti kaetud. No mega ühesõnaga. Nüüd meil hakkab Secret Santa ja me hakkame Harri... Mis see selleks kiivrit väga? Harri kiivrisest hakkame seda välja loosima. Kõht on liiga täis, aga nüüd on aeg jõuluvana mänguks ja meie mängime siis seltskonnas alati niimoodi, et me saame varastada pakke. Number 1 võtab pakki, teeb selle lahti. Number 2 saab valida, kas ta võtab uue pakki või varastab selle pakki esimeselt ära. Mina olen number 3 ja kõige parem siin mängus on siis see, kui sa oled võimalikult lõpus. See siis sa näed kõik pakid ära ja siis saad varastab täpselt selle, mida sa tahad. Noni, Kädi arvas, et seal sees on lauamäng. Vaatame, kas läheks täppi. Ta on mulle pinge peale, ma ei saa lahti seda arvi. Päriselt. Keegi on nii ilusti pakkinud. Solaarise pakkide ilusti.
mõte kõige suurem? No sa jahid uut juba jälle, jah? Mida sa tegid just? Mida sa tegid? Varastasin. Ma paneks kirjaga, kes mida püüab. Harri püüab. Me mängime sellist mängu ja see on freaking hea mäng. Nii et kui te näete seda kuskil mängupoes, siis ostke. See ei ole Uno. Ja Artur lihtsalt tegi just praegu niimoodi, et ma ei saanud oma feisi täis. Mello tuli mängu, hakkas kohe oonima lihtsalt. Ja ma võitsin. Meie õhtu järgmine missioon on piparkoogi maja. Te võite ennustada, kas me saame sellega hakkama või me failime haledalt. See ei saa filmida, kui me pakist välja võtame. See pead nagu tegema, nagu kui ma oleks ise teinud seda. Aa, me tegime selle ise. Jõulud alaku! Me unustasime filmida see mängu nii, et me reenactime selle teie jaoks. 4, 3, 2, emojid järgi arvame ja... Silent Night! Ei! Ma teadsin seda! Ei! Ei! See ei täpselt sükkel. Jah, kõlik, see mäng käis nii. Me võitsime. Ohku, ma oleme neil võitaga. Nii, kelle poolt äletsid? Sõtsin kolm, Ott Lepland, Liina ja see need minimal vaind Elisabeth Tiffany hästi. Kelle poolt äletsid? Ei julgenud äletada. Kelle poolt äletsid? Kellegi. Kelle poolt äletsid? Liina. 42 sekundid on aega, kes saavad edasi? Meil vist kattuvad. Nii. Pürmüüd, siis on Nunnu väike tüdruk. Minimal vaind, see on kaks tüdrukud nunnud. Kolmas laul oli just, kui ma eksin. Siis Ott, Emili ja Liina. Aga siin oli erines. Sul oli Emili ja sul oli Elisa. Elisa. Nii, 20 sekundit. Kohe saame teada, kummal neist on õigus või kas üldse on. 3, 2, 1. Hea tutvustus! Nüüd me läheme teeme seda, mida mitte keegi teine ei tahtnud teha. Pikal järe. Okei, sauna tagasi. Kell on vahepeal saanud öösel kell 3, mis tähendab, et on aeg tänane vlogmassi osa kokku pakkida. Tänane päev oli nii tore, lihtsalt nii tore. Mul on nii ägedad sõbrad. Et nad kõik viitsisid Muhumaale välja sõita ja terve õhtu aitasid kokata ja nii äge lihtsalt. Ja mulle jõudis just praegu kohale, et me oleme põhimõtteliselt vlogmassi poole peal. Nagu, how did this happen? Aga samas, meil on veel vähemalt pool minna, nii et näeme juba homme.